Binuklat king sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga, inireklamo na rin residente ng Pilar Village king San Fernando, dikil king Lulwaladanong king Gripo. Pakibaluan ng detalye ng Patricia Mamango. Apisabyan king mumunang sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ing maluwat ng reklamo dareng residente ng Pilar Village dikil king marinat kanong danong maluluwal king karelang Gripo. Pwede muna ng board members Christian Halili, Attorney Claire Lim at Cherry Manalo ing hearing nung nukarin pepayaos na rin parehong kampo bang a-resolve ang issue. Agpang karela, mo kano iti simpleng pisasabyan king serbisyo publiko. Nunemeto nga seryosong kapigaganakan king kabulasan dareng residente. Pepasyag ning Pilar Water Works Corporation o PWC na makasadya lang alilan reng asbestos pipes at maninaya na lamong excavation permit bang aumpisa ning proyekto. Dinina niya ng Sangguniang Panlalawigan ng PWC Apulong Aldo banga kumpleto yung permit at tambing gawan ing pamamalit kareng tubo. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.